Liatia ki thaja nak ti pumna makhang na bane nangi masek mangalna ngasi di ifam da utlare mak na hai ki ba thaja bu yingre hai bu wai tho ngasi su tari mak na lakraba matung si dagi mangal de mayek adum senglakle ngasi di nak ki mangal na tajin oina hajin thamoi da lepa leitana thillare khangamdraba chaina se he thaja nang da mafam da amuk te yon mi ko thaja